the heavens and the earth were created in 6 days. On the seventh day, God rested. Original composition by Ahulu. La da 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 da. La da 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 da. Vayachulu hashamayim baharetz bechotzebam. Vayachol Elohim bayom hashvi'i melachto asher asah. Vayishpot bayom hashvi'i. Vayevorech Elohim et yom hashvi'i, vayikadesh oto. Kivol shabbat mikol melachto asher bara Elohim lasot. Vayishvot bayom hashvi'i. Everyone, la da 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 da. La da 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 da. La da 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 da. La da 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 da. La da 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 da.